Hello everyone, welcome to Hornet Live Thailand. Today I have a special guest, the world famous right now, hot in town, Pangina Heals. Hi everyone, how are you doing, Hornet? This is Pangina Heals from Drag Race UK versus the World, also the owner of the House of Heels in Thailand. เปิดแล้วนะคะเพิ่งเปิดเมื่อวานเป็นวันแรกเพราะฉะนั้นมาเที่ยวได้กันเลยนะคะทุกคนที่โรงแรมเรเนซองตอนนี้ปันก็ทัวร์อยู่ที่ตอนนี้อยู่ที่ซานฟรานซิสโกกันเนาะใช่แล้วใช่ครับคืนนี้โชว์2โชว์ก็โซลด์เอาท์ด้วยตื่นเต้นมากเลยเดี๋ยวจะเข้าไปดูคุณปันด้วยขออนุญาตเรียกปันนะได้เลยครับจะได้ทราบกัน So I'm gonna call him Pan as a nickname, okay? And I will just speak bilingual Thai and English because we have the massive fan club in Thailand. Hello everyone from Thailand.Pangina is here คุณปัน Okay let me do interview with Pangina จะเริ่มเลยนะครับว่าคุณปันช่วงนี้เป็นยังไงบ้างถ้าจะเหนื่อยมากกับการทัวร์ใช่ไหมครับหลังจากออกจากรูปคือถามว่าเหนื่อยไหมเราเหนื่อยแต่คือเราไม่เคยบ่นเพราะเรารู้สึกว่าปีนึงเต็มๆที่เราเจอโควิดมาเนี่ยเราไม่ได้แสดงเลยเราไม่ได้แบบไปเจอผู้คนเพราะฉะนั้นการที่แบบกลับมาได้ใช้ชีวิตเหมือนเดิมเราได้แสดงต่อหน้าแบบผู้คนที่ใช้ชีวิตอยู่กันแบบข้างหน้าอย่างเงี้ยเราได้อินเทอร์แอคกันมันเป็นอะไรที่แบบมันเป็น blessing มากสำหรับปันเพราะฉะนั้นรู้สึกว่าแบบฉันบ่นว่าฉันเหนื่อยเลยนี่คือนอนมาแค่3ชั่วโมงบินมา8ชั่วโมงแล้วก็สัมภาษณ์ต่อเลยแล้วปันรู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องใช้ชีวิตให้คุ้มมากเพราะชีวิตสั้นมากเลยปันในตอนนี้ก็คือแบบมันมากโชว์ที่อเมริกาทุกวันแล้วก็ตารางคิวของปันหลังจากรายการก็คือเต็มจนถึงมกราคม2023 Can you imagine that 2-time showing tonight full booking so I have to get a special ticket to see from him. Thank you for him. So I mean, he just said like it's a very difficult time for the pandemic, and now he's just enjoying showing after pandemic that it has to stop for 2 years, isn't it? Yes, I mean honestly, my club closed down for 2 years. I can't perform anywhere. So right now, I'm just really grateful to be a part of being able to perform and seeing people live and engage with them live. So I'm not gonna complain with the fact that I'm like I'm tired or whatever. That's not an excuse because I feel like you really have to celebrate life and life is just too short. So I'm living my life right now. After the show, I am fully booked every single day to perform until January of 2023. Wow. So this Thai queen is kind of busy. Great successful internationally. Okay, let me get start questions properly. So the first question, how do you feel to become international drag queen star?I feel like I'm feeling very grateful, but also the fact that I feel like I was the first Thai representative in the whole entire history of RuPaul. Yeah. I watched the show ever since I was little. I was really inspired by Ongina, by Jujubee, by Raja, Sultan. So literally I became a drag queen today because of the show and getting to become a judge.was already the biggest dream and then having to compete I'm just like wow I mean I feel on top of the world I felt like I won 2 repeater badges there's nothing that I could have done that I could have changed I mean it is a game and it is how it is but I felt like I represented my country very well and I represented me very well so yeah actually you are the first Asians outside America from Southeast Asia as well because Asia. Most of the girls who are Asian are of American descent so yeah So okay, that's very nice. ก็คุณพันใจน่าก็บอกว่าคุณปันก็บอกว่าก็เนี่ยแหละก็คือมีความภูมิใจใช่ไหมว่าได้เป็นตัวแทนเอเชียคนแรกเลยที่เข้าไปในจอยในแข่งขันใน RuPaul Drag Race นะครับใช่สุดยอดมากภูมิใจมาก Okay, next question คำถามต่อไป How do you feel to represent Thailand Drag Race in terms of now you're the face of Thailand? So I feel like when I went into this competition, it's not only representing me as a person or me as an entertainer, but an entire country. So when I went in, I was like, every single thing that I wore on my body had to be a Thai designer. I'm wearing Theater Bangkok right now. I wanted to showcase all the great parts of what it is to be a Thai person filled with culture.So I always, when every single thing that I wore, whether it's, as a boy look or as, in the drag look, it tells a story and a historical context of where I was coming from. I try to speak Thai as much as I can and show the world that I am so proud to be coming from a country that I love so much.คุณปันได้เป็นตัวแทนประเทศไทยที่ได้โชว์ความเป็นไทยสูงสุดจริงๆนะเหมือนประกวด Miss World เลยจริงๆเหมือน MU เบาๆในเวของ drag ครับผมเพราะว่า
เราไปเนี่ยเราก็คือดีไซน์เนี่ยก็คือคนที่ทำชุด MU ด้วยหลายคน Okay. ค่ะไม่ว่าจะเป็นพี่ส้มโอพี่ณรงค์คือไปแบบเต็มมากเราลงทุนเงินทั้งหมดที่เรามีภายในแบบ a third แบบ1/3 ของทุกอย่างที่มีในชีวิตก็คือไปลงกับทุกอย่างเลยเพราะว่าเราอยากจะไปแล้วไปทำให้ประเทศภูมิใจอะค่ะเพราะฉะนั้นมันเป็นอะไรที่สำคัญกับปันมากเราไม่อยากไปขายหน้าใครด้วยครับใช่ว่าชุดที่คุณปันใส่เนี่ยผมว่ามัน represent Thailand แบบชัดเจนมากคือดูแล้วรู้เลยว่ามันไทยจริงซึ่งคนไทยนี่ภูมิใจแน่นอนใช่ไหม คืออย่างชดาที่ปันใส่ของซาลันนะคะก็เป็นดีไซเนอร์คนเดียวที่ทำให้กับลิซ่าแบล็คพิงค์ด้วยใช่ค่ะไทยหรือทูบแกลเลอรี่คือเป็นห้องแบบเป็นดีไซเนอร์ตำนานเลยแล้วเราได้ทำงาน with the best of the best so we showcase the best ค่ะ Yeah, it's lucky for you and congratulations. Thank you. Okay, next questions. What do you think about the drag that offer to the world in your position? What do you think I can offer in terms of my drag? Yes. I think in my experience going into this show, I wanted not become just a character. I just wanted to be me. So what did I offer? I felt like I offered a lot of who I was that was unfiltered. I offered someone who's very proud to be Thai, someone who always worked very hard in every single challenge. And I practiced almost every single thing before going in. I took 11 types of classes. So I went in as like a grade A student, I would say, like someone who always rose to the occasion of every single challenge. So I would say that's something that people can relate to. Yeah, that's very nice because คุณปันปันเนี่ยเป็นคนที่มีบุคลิกภาพที่โดดเด่นอยู่แล้วด้วยความที่ผมเป็นคนไทยคุณปันปันเนี่ยเหมือนกับแบบเป็นคนที่มีความมั่นใจแล้วก็มีการเสนอในสิ่งที่แตกเพราะผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีมากที่เป็นตัวของตัวเองค่ะคือเราเข้าไปเราไม่ได้อยากจะเตรียมแบบว่าเราคาแรคเตอร์ต้องเป็นไงแล้วพอเราเข้าไปในรายการปุ๊บเนี่ยเราอยากจะให้คนรู้ว่าเฮ้ยเราแบบเราแคร์เพื่อนนะเราตั้งใจทำงานนะเราตั้งใจที่จะแบบยูส่งอะไรมาเราต้องทำให้ได้เพราะว่าเราไม่ได้อยากน้อยหน้าใครอะค่ะแล้วเราก็เลยแบบลงเรียนคลาสทั้งหมด11อย่างเพื่อจะได้เตรียมพร้อมให้มากที่สุดใช่ Miss Thailand World Miss Universe จริงๆเลยจริงๆแล้วโอเคคำถามต่อไปนะครับก็ What did you get from the competition? Well, many things. I've gotten 8 new friends who are amazing. I've become such a better drag queen because of this competition. I've gained 300K followers on Instagram, which is insane. I am traveling the world. I get to do what I love every single day, and this show has just completely changed my life. Yeah, ก็ผมถามว่าคุณปันปันได้อะไรจากการได้ไปแข่งขันใน RuPaul Drag Race คุณปันปันก็บอกว่าสิ่งที่ได้มาทุกอย่างก็คือได้ท่องเที่ยวไปทั่วโลกได้เจอเพื่อนดีๆจากคู่แข่งขันด้วยกันใช่ค่ะแล้วก็ได้ประสบการณ์เยอะแยะที่ได้มีโอกาสเข้าไปในจอยในโปรแกรมที่มีชื่อเสียงสูงสุดอันดับโลกเกี่ยวกับ Drag Race เลยค่ะใช่โอเคคำถามต่อไป Okay, the recent years there is a lot of controversy about cisgender and trans women becoming drag. So what do you think about that? I think it's a conversation that's very 5 years ago. I feel like there's many contestants that are on RuPaul's Drag Race now that are either cisgender or that are trans, you know. So I feel like it's a learning process for everyone to understand that drag is an art. And art has no gender. So anyone can do this art. And as you've seen on, you know, not only Drag Race Thailand, where we crown the first trans winner, Anjali, also, you know, Kylie Sonic Love. So, you know, it has nothing to do with what you have between your legs. It's about what you portray and your art. ใช่แล้วผมว่าก็มีความสำคัญมากเลยที่คุณปันปันบอกว่าจริงๆแล้วการที่จะเป็น drag เนี่ยไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นเกย์หรือจำกัดเพศคือทุกคนมีความสามารถที่สามารถเข้ามาโชว์ความสามารถแต่งตัวเป็นผู้หญิงแล้วก็เป็นอาร์ติสต์อะไรประมาณนี้ครับผมว่ามันจำเป็นมากสำหรับชีวิตปัจจุบันนี้คือจริงๆdrag มันไม่ได้แค่เราไม่ได้แค่จำเป็นที่จะต้องแสดงเป็นผู้หญิงอย่างเดียวผู้หญิงแสดงเป็นผู้ชายก็เป็น drag king ได้ผู้ชายแต่งเป็นผู้หญิงธรรมดาเขาเรียกว่า drag queen ผู้หญิงแต่งเป็น drag queen ก็เรียกว่า bio queen หรือ femme queen เพราะฉะนั้นศิลปะเนี้ยมันกว้างขวางมากแต่มันมีคำว่า drag อยู่ข้างหน้าเพราะฉะนั้นถ้าถามว่า drag คืออะไร drag คือศิลปะค่ะว้าว
เป็นความรู้ที่ผมเพิ่งได้รับมาด้วยขอบคุณมาก คุณปันโอเคคำถามต่อไป Is there a discrimination against LGBT in Thailand at work or is that gonna stop you to progress in your work I don't give a shit. See, I don't see here. This is the problem. The problem is that sometimes certain things you can't do, and people have this idea that Thailand is like so open and so LGBT friendly, which is true. We are a tourist country. We love the cultural exchange between people, but when it comes to like the law, we're very behind. There is no marriage equality. It is not happening anytime soon. I went for the protests for marriage equality and got served a letter from the government. So I don't think it's going to happen anytime soon. And will that shut me up? Fuck no. Because you know what? Silence is death. And I feel like it's our responsibility for someone who thinks that if there's something wrong in the world, you speak up and you talk about it. And so I'm not going to shut up. They can try to shut me up, but no, this is something that we deserve because no matter who you love, you should have the ability to choose if you want to get married or not and have those rights and the law protecting you. Because we pay taxes the same, bitch. That is a powerful message. I totally agree with you. I think we are all human beings. We was born as a human. So there is no difficulty and nothing. Is there anything? กำลังบอกว่าเพิ่งด่ารัฐบาลไปเลยไม่รู้ว่ามีคนเขาพูดอะไรหรือเปล่า รัฐบาลคงไม่เข้ามาดูอะไร เรา เว็บไซต์หรือเปล่า เราไม่รู้เราจะไปรู้หรอคะ ค่ะจะมีคนปลอมแปลงมาใช่ไหมแต่ไม่เป็นไรหรอกเราก็สู้นะโอเคผมแปลคร่าวๆก่อนคือปันก็บอกว่าจริงๆแล้วคนเราเกิดมาเนี่ยทุกเพศมันน่าจะเท่าเทียมกันอยู่แล้วไม่ควรจะมีการเลือกปฏิบัติซึ่งกันและกันเลยเนาะคือเกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่ไม่ท้องพ่อท้องแม่เดียวกันเหมือนกันก็คือมนุษย์เหมือนกันครับไม่มีอะไรแตกต่างเลยเราเลือกไม่ได้ด้วยคืออย่างนี้ประเทศไทยคนบอกว่าแล้วมันเทียบเท่าประเทศอื่นบางประเทศหรือยังบอกได้เลยว่าคือคุณไม่สามารถจะตอแหลแล้วก็มาดัดจริตบอกว่าเรามีกฎหมายที่ให้ผู้ชาย2คนหรือผู้หญิง2คนแต่งงานกันได้เดนมาร์กมีแล้วไต้หวันมีแล้วเรายังไม่มีเพราะฉะนั้นที่ออกมาพูดว่าแบบเมืองไทยเนี่ยเรามาไกลมากแล้วไงคะมาไกลแล้วไม่ได้หมายความว่าเรายังได้รับสิทธิเท่าเทียมเหมือนคนอื่นเราไม่ได้ถูกปกป้อง no LGBT and anti discrimination law in the workplace มันมีหลายอย่างมากเราลองคุยกันตั้งแต่เริ่มต้นไหมว่าpronouns in the workplace คุณเคยแคร์เรื่องพวกนี้หรือเปล่าว่า in the workplace คุณต้องนับถือคนอื่นและถามเขาก่อนว่ามันมีกฎหมายอะไรพวกนี้ที่เกี่ยวกับในที่ทำงานที่มันอยู่ใน system และเป็นระบบเลยเพื่อได้ไม่ใช่แค่การปกป้องจาก discrimination แต่ว่าได้ respect จากคนอื่นด้วยมันสำคัญมากมันหลายอย่างมากแล้วก็ปันรู้สึกว่าหลายประเทศได้แล้วแต่เรายังไม่ได้เพราะฉะนั้นเราไม่ควรที่จะดัดจริตและตอแหลมาบอกว่าเราแบบกฎหมายมันแบบดีแล้วเราปกป้องเราแล้วมันไม่ค่ะถ้าเกิดรถชนเกิดขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยคุณไม่สามารถดูแลคนที่คุณรักมา15ปีได้เพราะกฎหมายบอกว่าคุณไม่มีสิทธิ์คุณไม่ใช่ญาติแฟร์หรอใช่ผมว่าดีเลยแต่มันดีไม่พอแน่ๆเพราะว่าประเทศอื่นก็ดีกว่าเราเยอะแล้วครับคือไม่ได้เปรียบเทียบแต่ว่าปันรู้สึกว่าในเคสนี้เราไม่เปรียบเทียบไม่ได้แล้วโอเคได้แต่หมายถึงว่าผมแค่บอกว่ามนุษย์ทุกคนเท่าเทียมกันแค่นั้นแหละคุณจะเป็นใครก็แล้วแต่มันต้องมีสิทธิ์เท่าเทียมกันสิมันควรเท่าเทียมกันแต่มันยังไม่เท่าเทียมกันไงคะนั่นแหละคือสิ่งที่เราพยายามทำอยู่ใช่ Okay next question I think it must be something similar Thai LGBT image always I think this is what already answered Pan already say that okay skip so this is important in Thailand LGBT image always think that LGBT will be like comedy or joker entertainment so I think this is a bit kind of maybe wrong I would say that there has been a history of homophobia when it comes to certain portrayal of images of people in the LGBTQ community, which becomes so rooted in our culture and in our consciousness that they make it okay that we're the butt of the joke, we're the best friends. It's very stereotypical. It's basically pigeonholing a certain type of people into a comic relief.
and it's changing, which is great. I just have a problem with people laughing at us and not laughing with us, because yes, you know, anyone can be funny. LGBTQ people can be funny, but it doesn't mean that you can laugh at us. And yes, I feel like sometimes when you say ว่าแบบกระเทยตลกก็เธอก็ตลกจริงแต่เธอไม่มีสิทธิ์ที่จะมาขำใส่ฉันอย่างเดียวเธอควรจะขำกับฉันถูกต้องคุณต้องควรจะขำด้วยกันด้วยความเป็นเพื่อนสนุกแต่ไม่ได้ขำเพื่อคิดว่าเขาเป็นตัวตลกซึ่งมันเป็นเรื่องที่แบบว่ามันคนละเรื่องกันเนาะผมไม่เข้าใจตรงนั้นเหมือนกันนะปันว่ามันขึ้นอยู่กับการที่เราต้องพร้อมที่จะเห็นว่าแบบLGBTQ character เนี่ยในฐานะที่เขาเป็นคนมากกว่าตัวตลกใช่สำคัญมากใช่ถูกต้องเพราะว่าเขาไม่ได้เป็นตัวตลกนะเขาอาจจะมีบุคลิกภาพของเขาที่เขามีความสามารถทำให้คุณหัวเราะได้แต่เขาอะก็คือคนคนหนึ่งแล้วก็มีทางเลือกทางเพศของเขาที่แตกต่างจากสังคมทั่วไปซึ่งจริงแล้วเราคนปกติไม่มีอะไรแตกต่างกันเลยเหมือนกันหมดใช่โอเคทางเลือกเหรอพี่มินกำลังบอกว่าทางเลือกไหมหรือว่าเพศปันว่ามันเราตั้งแต่เกิดเราเลือกไม่ได้เราไม่ได้เลือกนะจริงโทษทีไม่ใช่กำลังคิดอยู่เพราะว่าบางคนในที่สุดก็มีการเลือกได้แต่ว่าจริงๆสำหรับปันอ่ะปันรู้สึกว่ามันขึ้นอยู่กับตั้งแต่ genetic แล้วว่ามันมีจีนตัวหนึ่งที่เรียกว่า XQ28 ที่บอกว่าคุณจะเป็นเพศที่3หรือเป็น LGBTQ แต่ว่าคุณจะ express มันหรือไม่อันนั้นนะคือทางเลือกเพราะว่าปันเชื่อว่าทุกประเทศมีคนที่เป็นเกย์หรือเลสเบี้ยนหรือไบเท่ากันหมดแต่บางประเทศเนี่ยเขาไม่สามารถ express ได้เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะเรื่องศาสนาอาจจะเป็นเพราะว่าคนไม่ยอมรับแต่ปันเชื่อว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่เมืองไทยตุ๊ดจะเยอะที่สุดทั้งประเทศทั้งโลก เข้าใจปะประเทศอื่นมันก็ต้องมีใช่ถูกต้องว่าเป็นจริงแล้วคุณปานพูดถูกต้องเลยผมก็เป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ผมเชื่อว่ามันอยู่ในจีนมันเปลี่ยนไม่ได้ใช่หนูคิดว่าเหมือนกันใช่มันเปลี่ยนไม่ได้จริงแล้วบอกว่าเลือกจริงแล้วพูดถูกต้องไม่ใช่ว่าเราเกิดมาแล้วเราเลือกจะเป็นเกย์จริงเราเลือกไม่ได้นะก็เกิดมาก็เป็นเกย์เลยมันอยู่ในจีนแต่ว่าเราเลือกที่เราจะ express ได้หรือไม่ขึ้นอยู่กับสิ่งแวดล้อม environmental factor นู่นนี่ได้ใช่โอ้โหขอบคุณคุณปานมากที่ clarify things clear แล้วโอเคnext questions what level of perception of LGBT celebrity in Thailand what do you mean you know even though you are part of the LGBT community, but in Thailand, do you think the level that Thai people respect you are better than other LGBT people? They give you kind of special VIP because you are a celebrity. That's why they respect you. But if another LGBT in society, they would just think like, oh no, they're different. You understand? You mean, do I get special treatment because I am well known as an LGBTQ people? Yeah. Well, I think that question begs to the fact that people treat people differently according to the celebrity status. So it has nothing to do with the fact that you're LGBTQ or not. Think about it. If you are in Thailand, if you're like Pachalapa, and then versus someone who is not in the entertainment industry, everyone's going to treat Pachalapa better because she's well known. Right. So I don't think it has to do with whether you're LGBTQ or not. Is that right? Well, I don't think I understand your question. I think it's right. I mean, I mean, that's right because I think I just want to try to say because LGBT celebrity in Thailand, most of them successful and people love them. Yes. That's kind of thing that make this. I mean, อย่างนี้ละกันภาษาไทยสำหรับปันอะหลายๆคนที่ปันเห็นว่าเก่งที่เป็น LGBTQก่อนคำว่าเป็นคำว่า LGBTQ สำหรับปันอ่ะคือเขาเป็นคนเก่งเขาเป็นคนฉลาดเขาเป็นคนที่มีความคิดที่ดีพี่เขื่อนดนัยพี่วูดดี้พี่ปอยตีชดา3คนนี้ปุ๊บก่อนที่หนูจะคิดเรื่องเพศพวกเขาอะหนูคิดเลยว่า3คนนี้เลิศ3คนนี้เขาเก่งเขามีความคิดที่แบบเปลี่ยนสังคมไปในทางที่บวก so for me when you ask about certain figures who are famous and they are LGBTQ the thing that makes them famous for me is not their gender identity, but the fact that they're smart, that they're hardworking, and they have positive thinking. And then I was like, okay, this makes sense. It's a formula for people who are successful. That's very good answer. Yeah. ก็ผมก็คิดว่าจริงๆแล้วถึงคุณจะเป็นดาราผู้มีชื่อเสียงหรือคนธรรมดาทั่วไปผมว่าก็คุณได้รับการ treat เหมือนกันแล้วเพราะว่าทุกคนมีความสามารถเหมือนกันเพียงแต่ว่า
ก็อย่างนั้นแหละ ก็เป็นว่าควรจะถูกทรีตเหมือนกันแค่นั้นละกันเพราะว่าเราก็เป็นคนเหมือนกันเนาะโอเคใช่หมายถึงเรื่องเป็นคนเหมือนกันใช่แต่ว่าเรา ignore the fact ไม่ได้ว่าในสังคมเนี่ยมันจะมีหลายๆอย่างที่คนที่ถือว่าเป็นดาราสามารถ get away ได้ซึ่งปันเห็นว่ามันเป็นดราม่ามาหลายรอบแล้วซึ่งปันก็ไม่ได้เห็นด้วยเรื่องนี้ปันรู้สึกว่าถ้าดาราเป็นคนควรที่จะไม่ควรได้รับ special treatment บางอย่างเวลามันเกี่ยวกับกฎหมายใช่อันนั้นคือโกรธไหมเข้าใจปะอารมณ์แบบบางครั้งเวลาแบบดาราเห็นแล้วแบบก็เพราะเขาเป็นดาราเขาเลยแบบมันเลยได้แบบนี้อะไรอย่างนี้เราเลยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยอยู่ผิดอยู่ก็ต้องผิดนะอยู่ก็ต้องยอมรับนะจริงสังคมนั่นแหละไม่อยากจะโอเคใช่เดี๋ยวดราม่าใช่ไหมล่ะใช่ next โอเคOkay, I think this already talked about the education. I think I just briefly said about, in Thailand society, sometimes we divide it into, when you are gay, you have higher education, you are from middle class and something like that. So kind of slightly divided in society, in LGBT community. What do you think so? I mean, we're not really openly...I don't know ก็เอาภาษาไทยละกันก็ประมาณว่าสังคมไทยเราไม่ค่อย mix กันว่าอย่างบางทีคือ LGBT ที่เขาค่อนข้างจะลำบากที่จะอธิบายนิดนึงนะตรงนี้ไม่อยากจะพูดอะไรผิดพลาดไปก็เอาเป็นว่าโอเคบางทีเขาจะบอกว่าสาวเกินไปอันนี้โอเคเข้าใจช่างแม่งเพราะว่าปันรู้สึกว่าสิ่งหนึ่งที่ปันชอบเกี่ยวกับคนที่เป็นคู่ของปันคือความสาวของเขาทำไมความสาวเกินไปมันผิดตรงไหนมันไม่ดีตรงไหนเลยรู้สึกว่าถ้าอยู่มีตรรกะป่วยๆเหมือนกับสมัยก่อนที่บอกว่า you've heard this before you gotta no femmes no Asians no fat or whatever then you're a bigot and you're stupid and you're missing out on all the beautiful qualities of another person just because of your own stupid mindเพราะฉะนั้นสำหรับปันภาษาไทยนะคะที่แบบเห็นบางคนถ้าเกิดเขาจะแบบ divide ใน community กันเองที่บอกว่าแบบห้ามสาวห้ามอ้วนห้ามอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าไม่อยากคุยด้วยมันเป็นการจำกัดเกินไปเป็นการมองโลกแคบเกินไปมันเป็นการเหยียดอย่างหนึ่งนะสำหรับปันมันเป็นการเหยียดอย่างหนึ่งนะแล้วปันรู้สึกว่ามึงทุกคนมี preference ในการชอบอะไรบางอย่างอยู่แล้วแต่ what you're doing สิ่งที่คุณกำลังทำคือกำลังเอาตรรกะของคุณเนี่ยออกไปในโลกแล้วให้คนอื่นเห็นความ negative ของคุณซึ่งปันรู้สึกว่า let's not celebrate these things มันไม่ควรที่จะแบบเราควรมาเทิดทูนสิ่งที่มันเป็นแง่ลบเกี่ยวกับ community เราเพราะว่าในสื่อส่วนมากเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกอยู่แล้วว่าสมมติปันเป็นเกย์เนี่ยสื่อจะหลายๆครั้งเนี่ยจะมี portray รูปของผู้ชายที่ต้องมีซิกแพคอย่างเดียวแล้วปันรู้สึกว่าถ้าฉันไม่มีซิกแพคฉันไม่ใช่เกย์ที่มีคุณค่าหรอฉันไม่ใช่คนที่มีคุณค่าหรอฉันไม่สมควรที่จะได้ความรักหรอแล้วในที่สุดปันก็รู้สึกว่าช่างแม่งกูสามารถที่จะเอาคนที่ดีที่สุดและเพราะว่าฉัน worthy แล้วฉันไม่จำเป็นต้องมีซิกแพคก็ได้ฉันรู้สึกว่าเราควรที่จะ celebrate ทุกคนในสิ่งที่เขาเป็นอันนี้สำคัญมากสำหรับปัน I just feel like it's very important that you're not strayed by these stereotypical images of what it is to be a certain type that the media wants you to be. You're perfect the way you are. If you want to work out, go for it, but don't feel like you're not capable of deserving love if you don't fit that mold. Yeah, I think it's very important because I think in the gay world, people sometimes use that physically judgmental. Oh, they do all the time, yes. Yeah, and it's kind of hurt for some reason, Well, when you're above it and you don't give a shit anymore, it's very liberating. Okay, next. Okay, คำถามนี้ตลกเพราะว่า why LGBT in Thailand try not to show their face when they use application.I don't think it's just. Oh, you mean just in Thailand? I feel like that's all over the world. Okay, all over the world. I think there's a couple of different reasons which I understand. Number one, someone might find out that they are, they're gay or they're lesbian, and they're not ready to tell people. That's number one. Number two, maybe someone at the workplace might cause it to affect the way they operate in their normal life.
Sometimes they don't feel comfortable with, how they look. So maybe they don't want to show the real photos yet. Or sometimes they just don't want people to know. And that's completely okay. I mean, there's so many reasons why you want to have your fake profile. Okay. Yeah. So I think it's an international thing. It's not just a Thai thing. I think it's everywhere. Okay. Yeah. Check. Go. Okay. Next one. Do you think sex education is important? It is so important. Are you kidding me? It is one of the most important things because physical health, we get a checkup. Mental health, sometimes I think everyone should get mental health checkup because it's very important. But one of the things that we sometimes forget with mental health and with sex is that we're not conscious of it. So that's why I partnered up with Pulse Clinic and I work with them all the time as an ambassador to talk about safe sex because you're not only taking care of yourself, but you're taking care of other people as well. And you're having sex responsibly and having, sex is amazing. And so why should there be the element of shame in it? I think it's so important and it's unfortunately not taught in the school systems in Thailand. Yes. So I feel like it should be. แสดงว่าคุณปันก็เห็นว่า sex education การเรียนรู้เรื่องการสอนเรื่องเกี่ยวกับเซ็กมันจำเป็นต่อสังคมไทยเนาะเพราะว่าทุกคนไม่จำเป็นต้องเป็นเกย์ด้วยจริงแล้วใช่มันในระบบการว่าควรสอนเพราะว่าเราเกิดมาได้ยังไงคะมันสำคัญมากเลยแล้วก็มันจะสอนให้กับทุกๆคนเนี่ยสามารถแพลนได้ว่าเขาจะมีครอบครัวแบบไหนหรือปกป้องตัวเองจากโรคบางโรคหรือปกป้องคนด้วยมันเป็นความรับผิดชอบอย่างหนึ่งอ่ะซึ่งปันว่าควรที่จะมีในระบบการศึกษาใช่จริงๆแล้วคือคุณจะคิดได้แล้วว่าคุณจะสอนในโรงเรียนแบบชัดเจนไม่ต้องแบบว่าหลบซ่อนๆไปหากันเองข้างนอกค่ะใช่ Okay gonna wrap up soon what do you think about the conservation therapy I think it's fucking bullshit ต้องแปลก่อน conservation therapy ก็คือการที่เราเข้าไปการคุยเพื่อที่จะเปลี่ยนเพศตัวเองว่าสมมติถ้าเราเป็นเกย์เข้าไปคุยเพื่อที่จะเปลี่ยนว่าเราจะไม่เป็นเกย์ต่อไปละเป็นคนจริงๆมันโหดมากกว่านั้นด้วยนะมันมีแบบ shock therapy ด้วยนะซึ่งเขาเอาแบบไฟฟ้ามาดูดให้เปลี่ยนให้มีความรู้สึกเปลี่ยนว่าแบบไม่อยากเป็นเพศนั้นแล้วแบบมันไม่โอเคมากปะรู้สึกว่ามันคือมันเป็นอะไรที่โหดร้ายมัน it's very cruel I feel like มันล้าหลัง and there's still nothing proof yet that there's no proof there's yeah. no proof so I basically think that conversion therapy is it's violence it is based on certain people's skewed view of what is normal and I think it should be ended because it is a horrific act of violence on a person that most of the time they didn't choose to do it either family forces them to do it or their surroundings or at the end of the day if they're really unhappy and they do it then sure I mean I still don't agree with it I don't yeah me neither I don't disagree with that okay the last question is from someone want to ask they said do sex toys should be legal in Thailand yes it should be prostitution should also be legal in Thailand it should be taxed it should be legal herbal marijuana should be legal as well I think it's getting close I'm not sure but it's just a sex toy why shouldn't it be illegal we have this fucking idea that sex should be something that is ashamed and it's not why I don't understand that I feel like it's normal it is so normal and for it to be legal and for it to be taxed we take the shame out of looking at sex in that manner and I feel like more people can be happy sexually yeah I totally agree with that so it should be freedom for us to choose what we want yes okay last question what do you have anything to tell to the audience and people who just now turn on the TV and watch drag race UK versus the world yeah and everything about drag and about yourself to give to the world well if you're in Thailand ถ้าเกิดอยู่เมืองไทยนะครับก็ไปเที่ยวได้ที่ House of Heals ที่ Renaissance นะครับคลับของปันนะมี drag performer มีนักร้องเปิดแล้วนะครับอยู่ที่โรงแรม Renaissance ชั้น33มาเที่ยวได้ทุกวันเลยยกเว้นจันทร์กับอังคารนะครับแล้วก็ if you're in America or in the UK I have 2 tours coming up
currently I'm on my US tour, and then I'm gonna do another US tour, and then 2 UK tours. So I'm gonna be traveling the world, and hopefully I'll get to see you somewhere in the world. Yes, and are you gonna do in Thailand sometime? I'm gonna be in Thailand and doing a show, I think around the 15th to the 30th, but I'm only there for 10 days. Oh, okay. Yep. And go around the world next. Okay. ใช่ค่ะ I have to say thank you very much to Thank you. Pangina Heals ปันขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากๆค่ะขอบ ที่ คุณ ให้โอกาส ค่ะ Hornet เข้ามาสัมภาษณ์สดครั้งแรกในประเทศสหรัฐอเมริกาสดเลยจริงๆตอนนี้ อันนี้คือของที่ผมซื้อมาจากอิสตันบูลเพื่อนผมบอกว่าให้ฝาก ขอบคุณนะคะ อร่อยมาก จัง ผ เล ม ย ยังอยาก คือ จะ อะ แบบ ไร ว่า อ่ะ ไอ้นี่ไงเขาเรียกว่าอะไรอ่ะTurkish delight I อ love ร่อย that มาก โอ้ แกะราคา เอาไม่เป็นไรแต่มันไม่เคยกินไง เฮ้ยแต่อร่อยมากอันนี้คือกินแล้วแบบว่าอยากจะกินเอง เอาล่ะได้เดี๋ยวแบ่งกัน แล้วก็อันนี้คือ วันนี้ชอบ ที่สัญลักษณ์ I of David ใช่ ใช่ไหม ก็คือซื้อจากอิสตันบูลเขาบอกไว้ปกป้อง ขอบคุณ คุณ ค่ะ ปานจะได้ ขอบคุณนะ ปัด คะ ความแย่ๆไปมีแต่ความดีๆเข้ามา ควรมีสัก50 อันอะไรอย่างนี้ไม่ใช่ โอ ส เค วยจังขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ Thank you very much for everyone to watching us Thank